Avant de commencer ce voyage, écrivez un commentaire de quelle ville ou pays vous regardez. Vos presences tissent un fil entre les cycles. Imaginez, le vent froid glisse sur les pierres humides d'une ruelle étroite. Des pas lents, presque nus, frottent la terre battue. L'air est épais, chargé de fumée de bois, d'huile rance, de sueur séchée, mais aussi parfois d'un effluve inattendu. Une infusion de lavande, un soupçon de miel, une rose fanée glissée sous une coiffe. C'est le parfum oubli des femmes médiévales. Dans cette série, nous allons explorer, avec douceur mais sans illusion, un aspect rarement abordado de vida quotidiana na idade media, au Cairo das Mollers. Mais pas celui qu'on imagine dans les récits romantiques. Non. Celui qui flottait réellement dans les maisons en torches, les abbeys silencieuses, les marches bruyantes. Celui du linge rarement lave, des herbes accrochées aux murs, des rituals secrets de beauté et de dissimulation. Nous écouterons les plantes parler. Nous verrons les rivières chuchoter les secrets de hygiène. Nous sentirons les ombres des cycles. Dans chaque épisode, je vous inviterai à vous projeter. Imaginez que vous êtes elle, une servante, une noble recluse, une herboriste, une lavandière, une nonna. La passe n'a pas disparu. Il murmure encore dans chaque goutte d'huile essentielle, dans chaque bain perfume, dans chaque regard curieux posé sur un flacon ancien. Fermez les yeux, respirez, nous commençons, asterisk imaginez. Vous êtes une jeune fille, dans un village normand, du XIIe siècle. Le matin, le froid mord vos orteils dès que vous sortez du lit. Il n'y a pas de savon parfum sur la table de toilette, car il n'y a pas de table de toilette. Il y a une. Bassini en bois, une cruche d'eau tiède, et un linge réché, votre chemise de lin. La soule que vous possédez n'a pas été lavée depuis des semaines. Le tissu porte vos jours de sueur, vos nuits d'effroi, les vapeurs de votre corps, qui luttent contre le froid, et l'humanité. L'odeur n'est pas une faute. Elle est un fait. Un fait partage. On n'y se lève pas comme aujourd'hui. C'est dénudé. Entirement est impudique. Mort d'andre. On pense que l'eau chaude intruder les pores, et fait pénétrer les maladies. Alors on se rafraîchit, pertilement, à la manière des ablutions, les mains, le visage, les pieds, parfois. Les aisselles si l'on est précautionneux, mais il y a des astuces. Des sachets d'herbes causent dans les corsages. Des pétales de fleurs séchées glissent dans la palliasse. Du vinaigre de vin dans l'école on fait infuser du romarin, de la sauge, parfois du thyme. On en imbibe un linge, que l'on passe doucement sur la peau. Thella pique, thella sent fort. Thella prodigie et les chevaux. Elles sont rarement laves. Mais on les frotte de powders d'iris, eau de talc et base de farine. Les femmes nobles utilisent parfois un mealing et base de camphor, de myrrhe, eau de musc, précieux, import d'Orient, réserve et lélite. Les autres font si qu'elles peuvent avec si qu'elles trouvent sous la main. Les couches de vêtements, nombreuses, captent toutes les odeurs, fumée, lait tourne, terre, sueur, menstruations. Les femmes sentent la vie. Une vie vécue au ras du sol. Une vie sans savon, sans parfum chimique, sans déodorant. Une vie d'odeur brute, mélangée, réelle, mais étrangement. Si monde n'est pas sans but. Une brise léger apporter l'arôme d'une herbe crassée. Le cuir du baudrier, ample et la lavande séchée. Un effluve de cire de belle,
au dansens dans les chevaux d'une femme priant in silence. Le parfum existe. Il est juste ancien dense, non maîtrise. Alors je vous pose cette question. Si vous aviez vécu la bus, auriez-vous été capable de vous reconnaître par l'odeur? Asterisk imaginez? Une rivière coule à quelques pas de votre chaumière. Son eau est brume, agitée, parfois paisible. Vous la regardez, mais vous n'osez pas vous y plonger. Si n'est pas un paysan. Si n'est pas un vain. C'est un lieu de danger, de croyances, de contradictions au moyen juge. L'eau n'est pas synonyme de propriété. Elle est suspecte. On pense qu'elle ouvre la peau, qu'elle rend vulnérable aux humeurs, ses fluids internes qu'il faut maintenir en équilibre. C'est laver souvent? C'est inviter la maladie. C'est mouler entirement. C'est provoquer les fevres dot. Pet portant. L'eau est partout. Elle certes laver le linge dans les lavoirs, et cuire, et bénir les corps. Les bains publics existent dans certaines villes, héritage romain persistent. Mais ils sont ambivalents. Lieu de soin, parfois aussi de luxure, malvas par l'église. Lentement, ils fermentent. Lentement, l'eau devient tabou et ors on s'adapte. Les femmes trouvent des manières détournées de se purifier. On frotte. Les brasses avec du vinaigre. On les macère des fleurs dans de l'huile, pour en faire des onguents. L'odeur du propre, dans Simon, est l'odeur de l'acidité, du feu, de la résine. Si n'est pas le frais d'aujourd'hui. C'est un propre minéral, terreau. Certains moniales dans les couvents conservent une forme de fond. Ritual, lavage des pieds, des mains, usage de linges perfumes. La propriété devient une affaire d'impose des peaux. Plus on est sale, plus on semble détaché des vanités du monde. Mais dans le secret des cellules, les femmes déposent parfois quelques gouttes de rose sur leur auréole. Les hommes se moquent parfois des femmes, qui sentent fort. Mais aux mêmes en éminent pas large. Les odeurs sont collectives. Le village entire sent la bête, la suie, la graisse. La pointure n'est pas une offense. Elle est une normalité partagée. Le nez apprend au ublier dot, quand l'eau est utilisée. Elle est avec prudence. Un seau chauffe au feu. Une levette. Un petit geste rapide. Puis en friction, en couvre, en perfume. C'est baigner est un luxe. Un risque. Un plaisir interd. it.aujourd. Hue. On ouvre un robinet et l'eau claire coule. Tiède, docile. Mais l'époque, chaque goutte avait du poids. Chaque lavage était uned et acute cision.alors. Je vous invite à imaginer. Quart signifie pour vous la bus. Une simple douche chaude. Asterisk. Imaginez. Vous enfilez une chemise de lin, riche et un peu. Raid. Elle gratte la peau au début, mais vous vous y habituez. Cette chemise n'est pas seulement un vêtement. Elle est votre bouclier. Elle absorbe tout, la sueur, les odeurs, les émotions du jour. Et elle n'y sera laver que, dans plusieurs semaines. Peut-être plus dot la linge de corps est rare. La plupart des femmes médiévales possédent une seule chemise. Deux, si elles ont de la chance. C'est un objet précieux, souvent cousu à la main, parfois transmis. Il n'est pas destiné à être vu. Il est intime, discret, usé jusqu'au fil. Le lin, parfois la laine très fine, compose ses couches premières. Elles servent à prodiguer. Les robes, plus difficiles à laver.
Ainsi, les vêtements de disses sont preserves, tandis que la chemise devient une image vivante, satire des jours qui passent. Elle sent la vie, elle sent l'effort, elle sent l'attente, lorsque les linge est enfin lave, cela devient un événement. On la porte au lavoir, on la bat avec vigueur. Le savon est rare, parfois fait maison, et base de suif, de cendre et de plants. L'eau froide raidit les doits. On y tend les chemises sur les highs, et le vent les sèche en l'air donnant l'odeur. Dans la terre-dot, les femmes inventent des perfumes pauvres. Elles frottent le linge avec des herbes. Oh, why cousin de petits sachets d'angélique, de lavande, de menthe. L'effet est éphémère, mais il est là, comme un secret glisse dans les plis, comme un crieur cousu en l'ombre des coutures. Les nobles, elles, ont parfois du linge de soie, brode, perfume au musc ou à l'eau de rose. Mais ces étoffes sont fragiles. On les porte peu. Le linge reste un marqueur social invisible, mais omnipresent. De révéler si que les regards n'y voient pas dot et parfois, si linge est lave avec du vin. Oui, du vin. On pensait que l'alcool purified, tuait les miasmes. Un luxe, un geste de protection, autant que d'apprêt. Un linge au vin sentait la richesse, mais aussi la paix. Alors aujourd'hui, dans vos armoires pleines de tissus doux et propres, demandez-vous, qu'est-ce que votre linge dit de vous? Quelle mémoire garde-t-il de votre corps? Imaginez, le sang coule entre vos cuisses, lentement, silencieusement. Il n'y a ni serviette jetable, ni tampon, ni savon intime. Vous asseyez sur un tissu pli, que vous avez lavé tant de fois qu'elle est devenue rugueux, presque transparent. Vous le dissimulez sous vos jupons, comme un secret trop lourd. Dans le monde médiéval, les menstruations sont entourées de tabus. Elles sentent, elles dérangeant, elles inquietant. On les considère comme impures, parfois même comme dangereuses. On pense qu'elles affaiblissent le corps, qu'elles rendent les femmes instables. L'odeur du sang devient celle de la crainte. Alors, les femmes s'organisent. Elles utilisent des linges de lin, parfois rembours de mousse ou de laine. Certaines causent des bandes de tissu et leurs sous-vêtements. D'autres fabriquent de petites culottes improvisées avec des ficelles. Le tout est maintenu tant bien que mal. Rien n'est confortable. Tout est constant et justement dot et l'odeur. Elle est là, omnipresente, foureuse, organique, mélangée et la sueur, et l'humidité des vêtements, et la chaleur corporelle. On tente de la masquer avec des herbes, de la sauge dans les plis, de la menthe sur les cuisses, un peu de vinaigre de cidre parfois. Parfois, cela brûle. Parfois, cela apaise, mais on n'y parle pas. Les femmes saignent en silence. Les hommes détournent les yeux. Dans certaines régions, on croit même que les rebelles peuvent feigner les fleurs, ou faire tourner le lait. Les femmes s'éloignent des bêtes, des forts et pains, des sources. Les sangs les rendent autres. Et pourtant, c'est un rythme. Une n'y abarque du vivant. Une cadence intérieure, que des générations de femmes partagent, mois après mois. Elles saignent en lavant le linge, en prient, en accouchant d'autres vices. Leur sang imprègne la terre, parfois le drap de noces, souvent le silence des morses. Parfois, dans les couvents, les soeurs distribuent des linges bénis. La religion cherche à maîtriser ces flux, et le comprendre, et l'inclure dans le grand mystère du corps, mais le sang reste intime, profond, incarne.
Dul parle d'une humanite, qui l'on viewed cacker. Alors aujourd'hui, dans un monde de gels perfumes et de protections invisibles, demandez-vous, quavens nous perdu en oubliant. L'odeur du sang vécu? Asterisk imagines. Vos chevaux sont longs, épais, indamps. Ils tument en cascade sur vos épaules. O sont tresses serres, parfois couverts, parfois laches dans l'intimite. Vous ne les lavez pas comme aujourd'hui. L'eau est rare. Les savon agressif. Vos chevaux vivent dans le temps long. Celui du peigne en bois, du vent, des plantes. Le shampooing n'existe pas. En revanche, vous avez des powders. De l'alfaring, de la thermacée, de la powder d'iris ou de racine de violette. Vous les appliquez en massage doux, pour absorber le sebum, pour perfumer, pour apaiser. Puis vous brossez, longtemps. Cent coups, mille. Thela lustre, thela perfume, thela détend. Les femmes nobles utilisent parfois des huiles. Olive, noisette, parfois huile de laurier. En voyage out du musc, du benjoin, ou des fleurs macérées dans de la graisse animale. Ces elixirs sont rares. Coteau conserves dans de petits flacons d'étain ou d'ambre. On les chauffe doucement entre les paumes avant de les glisser dans les mèches. Mais la majorité fait avec si qu'elle les fûts de bois dans une odeur fumée. Le tissu qui recouvre les chevaux conserve l'humidité, la sueur, le parfum de la journée. Les chevaux sentent la terre, l'air, le cuir du certit, le tissu non lave. Ils sont vivants. Ils descendent le dehors, dans certaines régions on perfume les chevaux avec des herbes fruities et secs, thyme, lavande, romarin. On dort avec un linge autour de la tête, parfois cousu de pétales, ou imbibe d'eau de rose. Le matin, un souffle floral reste, evanescent, discret, comme un souvenir de jardin d'hôte. Les joints filles peignent les chevaux de leurs soeurs, de leurs mères. Si geste est intime, tendre, presque rituel. Un murmure embrassant, un rite, un plaire. C'est un moment de transmission, de soin, de more discret. Les chevaux sont alors le loup du lion, mais parfois, ils deviennent aussi un fardeau. En eat, ils callant, en hiver, ils gellant. Et lorsqu'une femme est jugée indigne, on les lui coupe. Punition, humiliation, rupture avec ses féminines. Les chevaux deviennent un langage social dot, lorsque l'on meurt, on coiffe les chevaux une dernière. Voice, on les perfume, on les tresse, on les recouvre d'une voile. L'odeur des chevaux mêlée est celle de la cire de l'encens. Un dernier souffle de vie avant l'emblée. Alors dites-moi, quelle odeur vos chevaux porteraient-ils si vous aviez vécu l'obus? Asterisk imagines. Vos mains sont taches de faring. Vos ongles sont quartz noirs de terre. Vous venez de pétrir la pâté du jour, d'ériquer quelques feuilles de choux au potager, d'étendre du linge humide sur les pierres. Vos mains sentent le monde. Elles ne sont pas seulement des outils. Elles sont des mémoires. En le quotidien médiéval, les mains ne sont jamais oisives. Elles tressent, elles battent, elles levant, elles recommandent. Et dans chaque geste, elles s'imprègnent d'odeurs. Le cuir du seau, le fur de l'huile, la sève des branches cassis. Les mains sentent la cuisine, le feu, le lait kale, la laine crue. Elles sont le mirror du art et acute. Elles datent le savon est rare. On se frotte parfois avec du sable, ou de la cendre, ou du vinaigre tiède. Les herborists elles plongent leurs doigts dans
They powders, ordi sèche, calendula, resin de pin. Un parfum fort, medicinal, persisti sous les ongles. Un mélange de savoir, de soin, et de corse. Les femmes de foi utilisent de l'eau bénite. Les lavandiers, de la saude, eau de l'eau. Grace, les femmes du pupil, leurs propres larmes, parfois. Une goutte de citron pour les plus chanceusses. Un peu de graisse animale pour les plus ruses. Et toujours, l'odeur de la cendre, omniprésente. Parfois, quand on veut séduire ou simplement se faire belle, on frotte ses pans avec une fleur accroissée, une rose séchée. Un peu de mille chauffe. Le résultat n'est jamais. Si que l'on attend, mais il est du personnel discret. Un soupçon de parfum dans un monde sans flacons. Les enfants sentent leurs murs par les mains. Par les caresses du soir, par les gifles parfois, par le frottement du linge sur la nuque. Les hommes reconnaissent leurs femmes et la rugosité des doigts. À l'odeur de pain chaud, mêlée celle du bois, les mains racontent aussi la saison. En hiver, elles sentent le froid, la graisse, le cuir. En été, elles sentent la sueur. Sally, les plantes écrasées, la poussière. Elles n'y mentent pas, elles descendent out. Elles sont plus sincères que les mots date, et quand la maladie vient, si sont les mains qui soignent. Qui appliquent les cataplasmes. Qui tent la main de l'agonisant, qui referment les yeux. Même là, elles sentent encore la mort, l'encens, l'argent. Le dernier geste d'amour est au fact, if data LORS, je vous demande. Quelles traces olfactives vos mains laisseront elles? Si vous étiez né en 1263? Asterisk imagines? Vous venez de rompre un morceau de pain dur, que vous trempez dans un bol de bouillon. Tiède, n'ayez pas de brosse à dents, pas de dentifrice, pas de chewing gum menthol. Votre bouche garde tout en mémoire. Le dernier repas, les mots tous, les prières soufflées. La laine, dans le moyen âge, n'est pas une obsession comme aujourd'hui. Elle est un fait du corps. Elle reflète la fatigue, la faim, la santé. On respire le jour et traverse la soupe, le fromage fort, les oignons crus, le vin épais, la viande rance, les herbes amers. Les dents souvent caries to mintit. Les mâles est rapé par le pain plein de sable. On match lentement, parfois. En silence. Eileen devient métallique, aigre, chargé de fermentation. Une femme enceinte à avoir une haleine sucrée. Une femme malade. Une haleine de fièvre, acide, presque du cidre. Mais certains tentent d'adoucir si souffle. Elles marchent. Die la menthe sauvage, du fenol, die l'anis. Elles bovent des décoctions à base de sauge et de miel. Dans certains monastères, on garde un clou de girofle sous la langue pendant les offices. Non pas pour plaire, mais pour supporter la promiscuité, car les espaces sont détroits. On dort et plaisirs, on prie et genu, quête et quête. On partage. Le pain, la cuillère, la cuvette. L'un de l'autre devient familière. On la connaît sans y penser. Elle fait partie du corps collectif. Dans les sphères nobles, on utilise parfois de l'eau de canal, ou des drages aux épices, précieuses. Mais ces douceurs sont rares, presque médicinales. Un luxe réserve aux jours saints. Le reste du temps, même les reins ont la laine du bouillon d'eau, et parfois, la laine traite. Elle révèle une fièvre cachée, une grossesse dissimulée, une fin proche. Les caricieuses y prêtent attention. Elles la sentent, la lisent, la comparent. Le souffle d'une femme
dit plus long que ses mots. Aujourd'hui, nos bouches sont parfumées, aseptices, masquées. Mais si nous revenons en arrière, si nous étions l'un d'elles, nous saurions immédiatement reconnaître le souffle de notre soeur, de notre mère, de notre enfant. L'un aurait une odeur d'amour, de servie, d'éternité. Alors, dites-moi, quelles verrez votre âme orale révélées, lavas, dans la lumière des cierges? Imaginez vos pieds touchant le sol nu rougeau, la pierre, la boue, la pale tasse. Vos chaussures, si vous en avez, sont de cuir tan, grossier, parfois true. La semelle est fine. Vous sentez chaque caillou, chaque bringdeal. Vos pieds sont fatigues, dures, mais ayes vous racontent la terre. Dans les campagnes, les femmes marchent pieds nus une grande partie de l'année. Par économie, par habitude. Le cuir est cher, et l'usure rapide. Le contact direct avec le sol donne aux pieds une texture épaisse, calleuse. Ils sentent la poussière, la sueur, les plantes écrasées. On n'y les lave pas souvent. L'eau est précieuse. Quand on le fait, c'est dans une bassine, le sawyer, avec du vinaigre, ou une poignée de sel. Fais-la brûler un peu, mais fais-la calme. Parfois, on frotte avec un chiffon trempé dans une infusion de thyme ou de laurier. Les herboristes recommandent aussi l'ortie pour la circulation. Les pieds sentent l'effort. L'humidité enfermée. Le cuir mouillé. Parfois, une note sucrée s'échappe. Fermentation légère, vie intense. Ils sont l'une des parties les plus vivantes du corps, et aussi les plus oubliées. On les cache, on les accepte. On les endure. Certaines femmes plus assises parfument leurs chaussures avec des pétales secs. Ou causent un peu de lavande entre deux couches de cuir. Si n'est pas pour les autres, c'est pour soi. Une manière de peser l'odeur de l'usure. Goblir un instant la fatigue du monde. Les pieds sont aussi sacrés. Dans les textes bibliques, on lave les pieds des hates et rois des pauvres. Ce geste est repris dans certains rituels chrétiens. Dans les couvents, les soeurs se lavent les pieds en silence, dans l'humilité et l'odeur du savon rare. Dans les villages, on les soigne peu. Ils se couvrent d'embauches, de crevasses d'anglers, et portent, ils es avancent. Ils portent les fardeaux. Ils sachent les grossesses, les enfants, les paniers. Ils racontent chaque chemin en print. Chaque paire. Chaque spoir.aujourd single quotes, hui, uncouvre nos pieds de chaussettes neuves, des talcs, de chaussures aux semelles épaisses. Mais si l'on marchait à nouveau ainsi, chaque jour, sur cette terre rude, nos pieds parleraient un langage que nous avons. Oublie, alors je vous demande, et si vos pieds pouvaient parler, que diriez-ils est de votre vie médiévale? Asterisk imagines. Vous habillez lentement. Une chemise de lin, un surcot de laine, un manteau plus épais encore. Et chaque coucher, une odeur s'ajoute, l'odeur du corps, l'odeur du tissu, l'odeur du fil de la veille. Vos vêtements sont comme des peaux supplémentaires, vivantes, impre acute gne, acute is dat les femmes médiévales portent souvent trois, quatre couches de vêtements, selon la saison, leur statut, leur âge. Les couches n'y sont pas lavées et la même fréquence. Sous la chemise, directement contre la peau, est lavé régulièrement, si l'eau, le temps et l'énergie le permettent. Le surcot sent la sueur ancienne, le frottement des bras,
les ply qui en chauffe. Il garde in lui les efforts du jour, les marches, les corvies, les courses au marche. Il sent aussi la maison, la suie du foyer, la graisse des repas, parfois le lait kale, ou le bouillon renverse. Le manteau lui sent dehors, le vent lait, pluie la poussière de chemins. Il est rarement lave, parfois battu, secou, mais jamais plongé dans l'eau. Il sent le cheval, le foin, le cuir. Il garde l'odeur des saisons, des départs, des attentes sous la pluie. Les couches se superposent, se mêlant, s'enlacent. À la fin de la journée, quand on retire les vêtements, si n'est pas un simple changement d'apparence. C'est une libération. L'air frais touche la peau, le corps respire à nouveau. Et l'on percoit, parfois pour la première fois, l'odeur réelle de soi-même. Les femmes glissent parfois de petites herbes entre les couches. Sage contre la sueur, lavande contre les poules, feuilles de laurier contre les esprits. Une science silencieuse de l'odeur les accompagne, transmise de mire en fil, entre gestes lents et secrets discrets. Les vêtements nobles sont parfois doubles de fourrure, ou brodes de fils d'or. Mais même là, l'odeur n'y ment pas. Elle traverse les dentelles, les soies, les brocards. L'odeur du corps gagne toujours, inévitable, poussante, humaine. Aujourd'hui, nous lavons nos habits avec des perfumes synthétiques. Nous changeons plusieurs fois par jour. Mais si passe là, chaque vêtement porte la trace exacte d'un jour vécu, d'une émotion, d'un moment. Une mémoire textile, olfactive, profonde. Alors je vous demande, si vos vêtements pouvaient raconter votre vie, tu dirais à elles? Par leur odeur? Asterisk imagines? Vous poussez lentement la porte de votre chambre. La lumière est faible, filtrée par une ouverture étroite, parfois fermée par une peau houlée ou un tissu épais. L'air y est stagnant. Il y flotte unmelling. De chair, de poussière, de suie. Et d'intimite, la chambre médiévale n'est pas un lieu aseptus. C'est un espace de vie, de sommeil, parfois de naissance ou de mort. On y mange parfois, on y prie, on s'y lève en paix. On s'y aime. Les draps sont lourds, souvent de laine. Les métals sont beurres de pale ou de plumes, rarement changes. Chaque nuit, le lit absorbe les rêves et la sueur. Le corps transpire, tremble, exhale. Les lignes de lit n'est lève, queen de rares occasions. Il garde en lui l'odeur de la femme, du mari, des enfants parfois couches et leurs pieds. Il sent la vie reply sur elle-même. Les murs, en torches, suintent un. Humidite, Freud. Les powders sentent la fumée. L'odeur, si existe, est étudiante, mais les derrière lui une odeur de cendre, de bois consume, de graisse fondue. On allume parfois des herbes sèches sur des braises pour chasser les miasmes, armoise, romarin, lavande, thyme. L'odeur. Emplit la pièce, rasher, couvre sans effacer. Sur les tables, quelques objets. Une coupe de bois, un peigne, un linge, une cuillère. Tous sont imprégnés d'odeurs corporelles. Rien n'est stérile. Rien n'est neutre. Les vents imprègnent. Tout. Une robe oublie sur une chaise garde la chaleur du dos. Un oreiller porte les parfums des chevaux, parfois des larmes stat, quand deux corps se rejoignent, dans l'amour, ou dans le devoir conjugal, les chambres deviennent autres. L'air se charge d'un musc animal, d'un sel, d'une tension invisible. Les murs accountant, les draps bavent.
L'odeur de l'un devient celle de l'autre. Les chambers nobles, plus vastes, sentent les bougies, les perfumes imports, les sires de belle, et l'humidité de tentures. Mais elles aussi sont pleines de présence. Les meubles sont massifs, les coffres sentent la laine pli, les fourrures moites. Tu respi, re.aujourd single quotes hui. Nes chambres sont iris, perfumes, aseptasies. Mais à l'époque, elles étaient pleines d'histoires invisibles. Des histoires que seul l'odeur racontait, jour après jour. Alors fermes les yeux et demandez-vous, si vous entriez dans votre chambre de l'ors, oseriez-vous à respirer profondément? Asterisk imagines, il fait nuit. Le feu crépit faiblement dans l'autre. Des femmes chuchotent. Vous êtes couchés sur un lit raide, les jambes ouvertes, les draps trempés de sueur et de pair. Vous couchez. Il n'y a ni anesthésie, ni capital, ni silence rassurant. Il n'y a que la douleur, les mains des autres femmes, et l'odeur. C'est une odeur forte, foureuse, épaisse, un mélange de sang, de placenta, de larmes, de père continu. Le souffle court, la gorge sèche, le corps entire exhale une chaleur vivante, sauvage. Les mours, ô mêmes, semblant retenir leur souffle. C'est un moment sacré, mais brut. Les femmes qui vous assistent, la matrone, votre mère, une tongue, parfois une soeur, connaissent ces odeurs par corps. Elles ont accouché elles-mêmes, ont vu d'autres femmes mourir, d'autres vivre. Elles reconnaissent le moment où la vie pousse, et celui où elle s'échappe. La neige c'est devant les yeux. On brûle parfois des herbes, armoise, sauge, laurier. On frotte le front de la parturiente avec du vinaigre, ou du miel, pour le maintenir consciente. On frotte ses mains de lavande, pour la calmer. Mais rien n'y masque la réalité. L'enfantement sent la chair, le feu intérieur, la frontière entre deux mondes. Quand l'enfant not enfant, glissant dans les bras tremblants de la matrone. Un cri éclate, puis un autre, plus petit. Le sang continue de couler. On le suit avec de linge rougeau, souvent déjà taché. La pièce est chaude, moite, saturée de douleur. Mais personne n'y sent plainte. C'est l'odeur de la continente. Les nouveau-nés aussi ont une odeur particulière. Celle du liquide amniotique, du sang, du lait. On les frotte avec des tissus trempés d'eau tiède, parfois mêlés de vin ou d'infusion. Puis on les enveloppe. Leur première respiration s'émêle celle de la mire, et à l'air sacré de la chambre. Parfois, tout n'y se passe pas. Bien, et l'odeur change. Elle devient plus lourde, plus sombre. Une mire qui n'y se relève pas. Une fièvre qui monte. Le sang qui n'y se arrête pas. Et alors, la pièce prend l'odeur. Du lieu les femmes n'oublient jamai, stade jourd single quotes hui. Les pétales stériles, nettoient, perfume. On garde parfois un bracelet, une photo. Mais autrefois si que l'on gardait, c'était l'odeur, gravée dans les narines, dans la mémoire du linge, dans les mœurs. Alors je vous pose la question, oseriez-vous sentir la naissance dans toutes ces vérités charnelles? Imaginez, vous entrez dans une pièce silencieuse. Le vent cesse, les rideaux sont tirés. Dans un lit raide, une femme repose. Ses mains sont croisées sur la poitrine. Elle n'y respire plus. Son visage est calme. Elle est morte. Et déjà, l'air commence à changer dans la mort médiévale n'a rien de discret. Elle n'y se cache pas, derrière des murs blancs,
les couloirs aseptices, el servient dans la maison, au cœur de la vie. Le corps est veille, expose, intour, on sent. Est chaleur résiduelle, puis son refroidissement, puis l'apparition lente d'une autre odeur. L'odeur du passage, on lève le corps parfois, pas toujours. Si on le fait, c'est avec de l'eau froide, parfois bénite. On voyage out du vinaigre, de la lavande, de la myrrhe, si l'on en est. On friction doucement. C'est un geste d'amour, de respect. Mais aussi un acte de préservation, car le corps déjà se transforme. On allume des bougies. Les cires fondent, les couleurs et odeur douce, chaude, presque sucrée. Cette odeur devient le parfum du duel. Elle se mêle et celui des corps. Les cires et la chair, les chats et le froid, les lumières tremblantes et l'ombre grandissante. Parfois, des herbes sèches sont placées autour du cadavre. Dans la bouche, sous les bras, autour du drap, romarin, laurier, sauge, plantes de purification, mais aussi de simulation. En tant de retarder, si que les nez comprennent trop vite. La vie s'envie, et la matière reste. Les vêtements funéraires n'y sont pas neufs. Ils sentent déjà d'autres usages, d'autres morts. Parfois, c'est la robe de mariage qui devient robe de linceul. Un tissu qui a connu le désir, puis la disparition. Ils sentent la passe. Ils sentent l'amour. Ils sentent l'absence, le turcuil. Souvent absent, est remplacé par une simple planche. Le corps est porte, parfois et dos de homme, jusqu'à l'église ou le cimetière. Le cortège marche lentement. Les vivants respirent l'odeur du mort. Ils la redoutent, mais l'acceptent. Elle leur rappelle si qui les attendent data UJOURD single quotes. Hui, l'amour est embaumé, enfermé, parfumé de synthèse. Mais autrefois, élevée. Une odeur, une vraie, celle du lin humide, du bois brut, de la cire chaude, de l'aube mouillée, de l'aube lente, mais certain data ORS, je vous demande, au seriez-vous rester près d'un corps, jusqu'à ce qu'il vous dise, par l'odeur, qu'il est vraiment parti? Asterisk imaginez, il est tit, encore brumeau. Le soleil, pine percer les toits de chaume. Vous avanchez entre les étals. Vos pieds glissent parfois sur la terre humide. La marche s'avale. Les cris fusent, les chevaux soufflent, les chaudrons. Fumant. Et partout, autour de vous, une symphonie d'odeurs vivantes. La marche médiévale n'a rien de sceptis. C'est un vent ouvert. Un monde et ciel découvert. L'air est dense. Les fromages coulent, les poissons suintent, les viandes pendent, les légumes encore terreau exhalant la pluie de la veille. On vend, on échange, on crie, on transpire. Les odeurs se superposent. Une femme passe près de vous avec un panier. De ale, de poireaux, de penne. Elle sent l'herbe accrassie, la sueur du matin, et les lignes humides. Un homme tend un gobelet de cervoise tiède. L'odeur est malty, légère, presque animale. Vous croisez un enfant qui match une pomme. Il sent la sève, la boue et la pomme trop mûre. Mais le père, ou le plus frais, est souvent au coin des bouchées. Là où le sang coule, ample à l'eau de pluie, là où les mouches dansent. La viande suspendue embaume l'air de graisse, de métal, de mort friche. On sent les trips, les soif, les peaux écorchées. C'est violent. C'est le quotidien. Et quelque pas pourtant, un herboriste ouvre des sachets d'angélique, de cannelle, de clous de girofle.
UN Center showed vous enveloppe. Un moment de douceur inattendu. Plus loin, des chandelles en cire de belle fondant lentement sous la chaleur. Leur arum sucre, tranche avec celui du cuir mouillé, et du savon de suif. Des marquants d'épices. Venues de loin, font rêver. Le poivre, l'anis, le cumin, des tressers. Qui peu peuvent se permettre. Vous fermes les yeux. L'odeur du marche vous colle au nez, et la peau, et la langue. Elle est inoubliable. C'est l'odeur de la vie. Infusion dot les vêtements, se gorgent de tout cela. En rentrant chez vous, vous importez avec vous la marche tout entire. Il s'incruste dans les plis, dans les chevaux, dans les straps. Il devient votre odeur, jusqu'au prochain bain. CVIENT.AUJOURD single quotes. Où les supermarchés sont propres, les odeurs embellisent, les viandes sous plastique. Le silence règne. Entre les néons. Mais autrefois, le marché était une fête brute, un chaos sicardarums, de cris, de chair.lors, je vous demande. Auriez-vous eu le courage de respirer et pleins poumons? Là où la vie et la mort se vendaient au kilo? Asterisk imagines. Vous vous révélez avec une lourdeur dans le vent, une tension sourde dans les reins. Vous reconnaissez si jours, si rythme ancien que votre corps connaît par corps. C'est là, temps du sang, le jour des règles, un jour de patience, de repli, d'odeurs intimes que personne ne doit nommer. Dans le monde médiéval, les menstruations sont un silence transmis de femme et femme. On n'y les discute pas et voix haute. On les entoure de gestes discrets, de tissus replies, de phrases et demi-murmuries. Et pourtant, elles marquent profondément l'espace, les gestes, les odeurs, le linge menstruel, les vélos froides, suspendu loin des regards, sent la terre et le feu. Il est souvent conserve longtemps, repère, rapiece. Chaque tâche est une mémoire. Et chaque tâche laisse une trace, olfactive, secret, impossible à effacer TOTALEMENT, dot la femme, ces jours-là, sent autre chose. Elle sent la chaleur intérieure, le vinaigre utilis pour nettoyer, le sang sèche mélange et la laine. Elle sent la vie catchy, l'exclusion douce. Dans certaines regions, on the loin des rituals, des forts, des bêtes. Pas par haine. Par peur de si qu'on n'y comprenne pas. Elle n'y touche pas les icons. Elle n'y prend pas hostie. Elle n'y prépare pas les soins. Mais elle sent plus fort. Son odorat est parfois considéré comme exacerbé. Certains descent. Qu'elle devenait la pluie, la fièvre, la mort. Le sang les uve autre chose, pour calmer les douleurs. On frotte le ventre avec des linges chauds, imbibes d'huile de fenouil ou d'eau de mélisse. L'odeur apaise. On respire du romarin, de la menthe, parfois du genévrier. Les odeurs. Devinent refuge, langage. Quand les mots sont interdits, le nez devient MESSAG, dot, et la patience devient un art. On attend quelque passe. On apprend à vivre en silence. A center sans se plaindre. A porter sans mentir. Les joints fies sont. Inédits tit. Les murs leur tendent un tissu, une herbe, en regard. Thala suffit. Tu es dit sans an MOT.AUJOURD single quotes. Juan cache encore. Mais diffèrement. Par des perfumes artificials, des tampons discrets, des emballages qui étouffent toute trace. Le sang n'y doit plus avoir de dur. Il n'y doit plus exister. Mais autrefois, il faisait partie du cycle, du soul,
Du ciel allors, je vous demande, et si vous acceptiez que certaines odeurs soient des formes sacrées de vert, asterisk imagines? Vous entrez dans une chapelle froide, à l'aube. La lumière raise les pierres grises. La poussière danse dans les races du jour. Vous agenouillez. Le silence est profond, mais l'odeur parle. Elle est la vivante. Ensigns, sire, lane. Moi, souffle continue. Une prière ne commence jamais sans parfum. L'église médiévale est un monde d'odeurs. Elles guident la foi, autant que les mots. L'encens brûle lentement dans les encensoirs, répandant son arôme fume, boissy, presque acre. Il élève l'âme dedans. Il masque l'odeur des corps rassemblés, des pieds mouillés, des allens du géant. Les femmes, agenouillées des airs durant, sentent le froid du sol dans leurs robes, la pierre dans leur peau. Leurs mains tremblant parfois, non de ferveur, mais de fatigue. Elles serrent unchaplet, qui sent le bois, le fer nourgi, la peau qui les poli. Le geste est ancien, lent, presque minéral. On frotte parfois les bancs d'une peau d'huile. On perfume les linges dottel avec de la lavande. Eau du lace, les jours de fête, on jette des herbes sur le sol de l'église. Thyme, biz, rose séchée. Les pieds nus au in sabots les écrasant, libérant une odeur douce, éphémère, comme une offrande mute. Les vêtements religieux portent aussi leur odeur. Les habits des soeurs sentent la laine, le savon grossir, la sueur continue. So, des préters, la cire, l'encens, le vieux vin. Rien n'est neutre. Tout parle au nez. Même le silence doc et les prières, elles, se chargent de tout thella. On prie avec le nez autant que avec la voix. Une femme larmes sent le sel, le lin, la poussière. Une ear qui prie pour un fils parti à la guerre, laisse sur le banc l'odeur dilatante. Une jeune fille, et à ses premières confessions. Laisse la trace d'un parfum d'angoisse. L'église n'est pas un sanctuaire pur, au sens moderne. Elle est vivante. Elle est l'accumulation des corps, des voix, des hands. Elle garde tout. Une odeur de siècles. De feuilles brûlées, de doutes, de fiaves guéries, au non. On entre dans une église, et on respire L single quotes H-O-I-R-E, J-O-I-U-R-D, single quotes, hui, l'encens. Existe encore, mais son sens estafari, il est décor. Jadis, il était souffle sacre, pont entre les monts. Murmure de men fumé. Il n'y couvrait pas. Il révélait. Alors dites-moi, oseriez-vous encore prier, si vos odeurs se mêlant? O mots? Imaginez, vous êtes allongé dans un lit de fortune, sous un drap perché, le corps fiévreux, tremblant. La pièce est sombre et étroite. Author de vous, des murmures, des prières, le froissement de linges humides, et l'odeur, U-N-U-O, que vous n'oublierez jamais. L'odeur de la maladie. Dans le monde médiéval, la maladie est un événement autant physique que sensoriel. Elle a une texture, une saveur, une température, et surtout une odeur. Celle de la peau moite, du linge souillé, des herbes in décoction, de la paire suspendue dans l'air. Une odeur qui annonce le temps suspendu. On reconnaît certaines maladies et l'odeur. La peste sent l'ammoniaque, le pus, la mort imminente. Les fiaves sentent l'haleine sucrée, la sueur froide. Les léper, elles, sent le cuir brûle. La viande corrompue. Les garicieuses,
qui ni lisen pas mais qui sentent, apprenant et diagnostiquer par l'anaise. Horopazer. Unprepared day potions, infusions de chamomile, cataplasms de moutarde, unguents et base de suif et de plants. Le malade est enveloppé dans des couches d'herbes, friction au vinaigre, fume d'encens et d'ale brûlée. Chaque soin les sun parfum dans la pièce, entre jardin et cimetière. Les chambres de malades sentent aussi l'absence. Absence d'air, de lumière, d'espoir parfois. Les morts devinent lords. Les souls boivent l'urine, les vomisseurs, le sang. Et la mémoire de ces souffrances s'accroche à la pierre. On dit que certaines maisons gardent l'odeur. De leurs morts pendant des générations. Les femmes, souvent soignantes par nécessité plus que par choix, développent une intolérance à ces odeurs. Oui d'une une manière de s'en protéger. Un linge imbibe d'eau florale, author du nez, un collier d'herbes, une respiration courte. Elles apprennent et n'y pas reculer. Et rester. Mais l'odeur de la maladie n'est pas toujours synonyme. De fin, parfois, elle est celle du passage, du rétablissement, du corps qui expulse, qui lutte, qui revient. Une chambre peut soudain sentir la faim et la sueur d'un corps qui guérit. Det densité eram ample, il y a une promesse. Aujourd'hui, la maladie est continue, traitée, aseptisée. Les hôpitaux sentent le plastique, le désinfectant, la distance. Jadis, la maladie était proche. Elle dormait dans la pièce voisine. Elle vous touchait, vous enveloppait, vous respirez. Alors je vous demande, oseriez-vous rester près d'un corps malade, si vous n'y pouviez fuir son odeur? Asterisk imaginez. La nuit est tombée. La maison dort. Le feu s'est réduit à quelques. Braises rouges, chaudes, silencieuses. Vous êtes allongé dans le noir. Les draps remontés jusqu'au menton. Le curbattant. Pep puis, unfraillement, une chaleur. L'autre s'approche. L'amour, dans le monde médiéval, commence souvent dans le silence. Et L single quotes ODEUR dot. Les corps se cherchent, se reconnaissent et les vigles. Il n'y a pas de savon aux agrumes, pas de crème et la vanille, pas de linge propre du matin. Il y a la sueur du jour, le cuir du manteau, le frottement du lin, le musc profond des vêtements superposes retires et la hâte dot, la peau nue sent la vie. Les pas accumulent, le pain pétrit, le vent sur le visage. L'odeur de l'autre est un melling, son olin, son cou, ses cheveux, ses mains pleines d'yaudels eau de prière. Aimer quoiqu'un, c'est aussi aimer et ses fatigue, et ses peaux épaisses, son parfum d'effort dot parfois. Dans l'amour, les femmes fermentent les yeux non pour fuir, mais pour sentir plus fort. La poitrine contre une autre, la chaleur du souffle dans le creux du cou, le sel de la langue, la trace du cuir sur l'épaule, le frottement du drap qui est déjà couvert d'autres passions. Les pauvres n'ont pas de chambre pour eux seuls. L'amour s'est fait vite, discrètement, dans le noir, dans les granges, parfois sur la terre battue. Les odeurs sont brutes, animales, vrais. Chez les riches, il y a les perfumes d'Orient, l'eau de rose, les cousins en velours. Mais le désir, lui, sent toujours pareil. Épers, l'odeur du corps reste sur le drap, dans les cheveux, sur les doigts. L'un pas encore sentir l'autre pendant des jours. Il n'y a rien pour effacer. Et cela devient souvenir. Un souvenir tactile, olfactif, viscéral. Plus fidèle que mot parfois, c'est un amour vol. Un rendez-vous interdit. Et l'odeur devient alors dangereuse. Un mare pas le sentir. Une zir pas la diviner.
Le few partage, les des traces que cell, unnes attentif patraire. L'amour, dans ce monde, n'est jamais totalement cache, mais il est aussi reconfort. Du corps, dans un lit glace, du souffles qui se cherchent, un feu qui réchauffe, plus que la braise. Aimer, dans la rudesse de ce tongue, est un acte de foi. Et depuis lors, je vous demande, oseriez-vous aimer sans rien masquer de votre odeur? Sans rien cacher de votre pure essence? Asterisk imagines? Vous êtes caché dans l'ombre d'un mur, les mains moites, le souffle suspendu. Vous entendez des pas approcher, des bottes sur la pierre, un murmure rude dans une langue que vous n'y comprenez pas, la peur vous inonde, et avec elle, une odeur. L'odeur du corps prat et fure. Oh, attendez, dans le monde médiéval, la peur est un quotidien silencio. Elle raid dans les bois, dans les guerres lointaines, dans les cris d'une marée. Ivre, dans la glace soudaine d'une cloche. Elle se glisse dans les maisons, dans les regards, dans les chests retinas. Et elle sent quelque chose de brut, de vrai. Le corps qui apparaît change, il sue autrement. Plus froid, plus aside. Les ailes deviennent un refuge démoniaque. Les bus du dos, un feuer brûlant. L'odeur devient plus tranchante, plus animal. Parfois, la peur fait uriner. Un très chaude, hontus, au creux des jupons. Une peur trop grande pour rester mute. Les vêtements de cuir, portent serres pour se prodiguer, gardent l'odeur de cette panique. Les furs aussi. Un cautelis contre la peau, une armure trop lourde, un casque trop étroit, tout cela exhale. L'angoisse, l'adrénaline, la certitude confuse, que l'on pourrir demain. Oh, tout de suite, dans les prisons, les cellules, les caves, la peur devient poise. On l'inhale dans les pierres, dans la corde rocher, dans le linge souillé de la tente. On dit que certaines pieces sentent la peur, même des années. Plus tard, comme si la pierre elle-même en gardait le sel, mais la peur peut aussi venir dans les lieux communs. Avant un accouchement, lors d'une prox, d'une soupçonnée hérésie. Les femmes accusées sentent l'humiliation, la fièvre, le vin tournevalé, trop vite. La peur s'accroche au foulard, au tissu de la ceinture, et la poignée de la porte, que l'on n'y parvient pas et tourner pourtant. Cette odeur est rarement nommée. Elle est trop intime, trop honteuse. Alors on la couvre avec des herbes, du vinaigre, du silence. On apprend de serrer les cuisses, et retenir le souffle, et n'y pas pleurer, pour n'y pas sentir plus fort. Aujourd'hui, les peurs sont continues. Camouflés sous des perfumes froids, des lumières blanches, des vitres blindes. Mais autrefois, elles vivaient au grand jour. Et leur odeur parlait pour nous. Quand la bouche ne sait plus dot à lors, je vous demande, oseriez-vous sentir la peur? Sans mensonge, sans parfum, sans détour. Asterisk imagines. Une grande salle faiblement éclairée par des torches vacillantes. Des tables de bois grincent sous le poids des plats. Le brouhaha des voix, les rires grasses, les cris des enfants au loin. Vous asseyez. Et avant même de goûter, vous sentez l'odeur d'un festin. Le festin médiéval n'est pas propre, n'en précis. Il est abondant, généreux, sollicent. Les viandes radescent et la broche, leur graisse coulant dans les flammes, dégagant un arôme dense, fume, presque sucre. Les tables sentent la cire, le vin renversé, le cuir taché de sauces brunes. Les femmes, souvent en retraite, servant.
o regardant. Leurs vêtements impregnant the two, grace dairy, sang de gibier, froment humid, meal shaw. L'odeur du festin deviant la leur. Mime uni bauchi avali debaut, suffit et les perfumer pour la nuit. Les fruits, souvent trop mûrs, librant uni center d'alcool doux, presque fermenté. Les poires suffisant, les pommes craquant, les figs collent odoits. Sir, les plateaux, les restes sembilant. On mange avec les mains, on essuie ses lèvres sur ses manches, au pas du tout. Les épices, quand ils viennent troubler cette orgie sensorielle. Cannelle, muscade, gingembre, saffron. In ports de loin, ils transforment le goût, mais pas l'odeur. Le nez capte out, le rance, le rôti, le roussi, le doux, l'acide, le vin coule flots. Rouge, lourd, souvent trouble, souvent tourne. Il sent la cave, les tonneaux humides. La oublie, il tâche les dents, lamentant le corps. Il monte et la tête, réchauffe, délie les langues, allure les paupières. L'ain du festin est ivre, épais, résigné. Les tables, uni fois déserties, gardent une odeur de lendemain. Le bois poise, les restes suintant, les chens léchant le sol. Les servants nettoyent et l'eau froide, au vinaigre, au chiffon broché, rien ni disparat vraiment. L'odeur reste.aujourd single quotes, hue, nes banquet 5 minutes, hygieniques, climatizes. Le festin est devenu cérémonie. Mais jadis, qu'il était animal, sensoriel, total. Il touchet tous les sens et restate dans les narines, being plus longtemps que dans la bouche. Imaginez, vous levez avant le soleil. Vos pieds touchent un sol qui n'a jamais connu le carrelage, seulement la poussière, ou la pierre. L'air sent déjà quelque chose. Est-ce le hiver? Le printemps? Chaque saison, dans le monde, médiéval, possède son parfum, et les femmes le sentent plus que quiconque, dat au printemps, tout recommence. La terre s'ouvre, les animaux maken bus, les arbres pleurent leurs premières fleurs. Les femmes sortent laver le linge au ruisseau. Elles reviennent imprégnées d'eau glacée, de mousse, de sève. Leurs mains sentent le sol, leurs robes, la pluie. En it, l'odeur devient plus acre. L'ia soleil chauffe la laine, cuit la poussière, fait fermenter la sueur. Les longues journeys alourdissent les corsages. At chaque effort, les une trace humide sous les bras, dans le bas-dos. Dos derrière les genoux. On frotte les plis avec du romarin, on cache de la menthe dans les poches.l, single quotes automne Louis, est plus grave. Les récoltes, les pommes précises, les feuilles mortes pythonise sous les sabots. L'air sent le cuir, le bois fraîchement coupe, les herbes qui second au grenier. Les fens rangent, ferment, tressent. Elles sentent la conservation. Vinaigre, grace, sire. Elles se préparent et la mbri dot. Le hiver est l'odeur du renoncement. Le linge n'y sèche pas. Le feu fume plus qu'il n'y réchauffe. Les vêtements n'y quittent plus les corps. On se couvre, on sait. Reply, la sueur devient plus amère, plus profonde. Les draps sentent le renfort. Le corps, la paire du froid. Chaque saison imprime une signature dans les chevaux, dans les stoics, dans les morses. Une jeune fille en juin n'y sent pas comme une vieille femme en novembre. Et pourtant, elles partagent un même savoir olfactif. Celui de la terre, du ciel,
Des cycles invisibles. Aujourd single quotes hui. Nous vivons dans des pieces à température constante. Nous avons rompu la ligne entre la saison et notre odeur. Mais autrefois, le temps se sentait dans le pli du cou, dans l'ourlet d'une jupe, dans le souffle du matin.alors. Je vous demande, oseriez-vous redevenir perméable aux saisons jusqu'à sentir l'année passer dans votre chair? Asterisk imaginez? Vous penchez sur l'autre. Les braises rougissent, les flammes léchent doucement la marmite. Il n'y a pas d'électricité, pas de gaz, pas de lumière, autre que celle du feu. Il est le corps de la maison. Il nourrit, il réchauffe, il soigne. Et il sent dans le feu médiéval. N'est jamais neutre. Il sent le bois vert, la fumée piquante, la graisse qui goûte, la langue qui brûle parfois. Il laisse sur les vêtements une trace invisible et tenace. Les femmes sentent le feu, dans leurs cheveux, sous leurs ongles, dans les replis de leur jupe. Chaque bois a son parfum. Le chaîne fume longuement, le bouleau crépite, le pin explose en resin brûlante. Les femmes apprennent et les reconnaître, et les combiner, et dosent leur chaleur et leur odeur. Elles savent que la mauvaise fumée peut étouffer un enfant, ou ruiner un plat en cuit. La fumée c'est mêle la soupe. Elle imprègne le pain. Elle remonte dans les narines et s'insinue dans les draps. Le feu c'est mêle au quotidien. Il marque la maison comme une cicatrice olfactive. Les murs en torches sentent la suie, les powders le charbon, la pierre l'ambre chaude. Parfois, le feu devient rituel. Lors de la fête de la Saint-Jean, on danse autour de grandes braziers. Les chevaux sentent let brûle. Les jupons prennent l'arôme de la cendre et de la joie mêlée. Le lendemain, toute la communauté porte cette odeur de fête consumée. Mais le feu peut aussi détruire. Un manteau oublie trop près. Un toit de chambre qui s'embrase. La paire du feu est constante. On dort en l'écoutant. On prie pour qu'il reste dans son foyer. On le respecte. On le redoute. Son odeur devient parfois celle du duel. Les femmes entretenent les flammes comme un berce un enfant. Elles soufflent doucement, alimentent, veilant. Elles sentent les cendres sur les poignets, le bois sous les ongles, le tisonnier chaud contre la hedge. Le feu devient une seconde peau. Aujourd'hui, nous allumons une plaque électrique sans odeur, sans brut, sans mémoire. Mais autrefois, chaque flamme portait une histoire. Chaque fumée racontait un moment. Chaque vêtement gardait la trace d'une repas. Alors je vous demande, et si vous sentiez encore le feu sur vous, seriez-vous capable d'en deviner le heur et l'intention? Asterisk imaginez. Vous prenez dans vos mains une chemise, qui n'est pas la vôtre. Elle est encore tiède, et bien plie. Elle sent quelqu'un d'autre. Dans ce monde le linge est rare, précieux, vécu. Cette odeur est une empreinte intime, presque sacrée. Dans le moyen âge, les vêtements sont peu nombreux. Als passent de sourd en sourd, de mire en fil, de monte en monte parfois. On les recoude, on les élargit, on les rapiès. Mais jamais on ne fait vraiment ce qu'il en touché, et I see qu'il en senti. Un corsage garde l'odeur. Du sein qui l'a tendu. Un fichu garde celle des chevaux qui les couverts. Une robe sent les saisons traverses. La sueur de la paire, la chaleur de l'amour. Les linge est la peau prolongée. Il n'appartient jamais entièrement à une seule femme. Quand une fille se marie, on lui offre des pieces de tissu cousus à la main, parfois anciennes.
Els portent encore l'odeur de la maison, de l'amour, du grenier. Ce ne sont pas des objets neufs, ce sont des presences, des archives olfactifs. Un patrimoine de chair. Les femmes sentent leurs enfants par le linge. Elles reconnaissent leur mari et ses chemises. Les draps sentent les nuits partagées. Un tablier garde la trace d'un repas, d'un accouchement, d'un duel. Green nest. Neuter. Tout ce qui touche la cause devient charge. Et lorsque quelqu'un meurt, on conserve parfois un vêtement. On le plie. On the range dans un coffre. Et des années plus tard, quand on lave, l'odeur revient. Comme un fantôme silencieux. Comme une main passe doucement sur L single quotes et acute, Paul dot auj ourd single quotes hui, nas vêtements sentent l'usine, le plastique. Le parfum. Ils ne nous connaissent pas. Nous les jetons avant qu'ils aient eu le temps de nous apprendre. Jadis le tissu nous observait, il nous retenait, il nous racontait. Alors je vous demande, oserez-vous porter le linge d'un autre? Si son odeur vous racontait tout ce qu'elle a vécu? Asterisk imaginez. Vous êtes assis sur un banc bancal, au pied d'un lit. Devant vous, une autre femme. Es nuque est dégagé, ses épaules détendues. Vous tenez entre vos mains ses cheveux, longs épais émals. Vous commencez à les croire, lentement. Et l'odeur vint, dans le monde médiéval, on partage les cheveux, on les peint, on les lave, on les tresse. Entre mères et filles, entre sœurs, entre amis. Si just simple deviating team, presque sacre. Chaque chevelure. Garde les traces du vent, de la cendre, du travail, du lit. Les chevaux sentent si convite. Une femme qui a couru dans les champs sent la sueur séchée, le pollen, le foin. Une femme clôtrée sent l'encens, la cire, le lin. Une femme amoureuse sent la palliasse chaude, la main qui la tenue par la nuque. Les chevaux descendent tout d'il. N'y a pas de shampooing. On les frotte avec de la farine, des powders de racines, de l'eau vinaigre. On y applique parfois de l'huile, quand on en a olive, laurier, noix. Les nobles y jouten du musc, de l'amber, des fleurs. Mais même là, l'odeur réelle perce. Quand on se coiffe mutuellement, on sent l'autre de tous près. Le cuir, chevelu, la nuque, le rire des oreilles. Ces zones peu visibles mais puissamment efficaces. On s'habitue à l'odeur de l'autre. Elle devient repère, tendresse, souvenir. Parfois, on échange des matches. Lors d'un départ, d'une promesse, d'un duel. Ces matches, ranges dans un ruban ou casus dans un sachet, gardent l'odeur des jours heureux ou tristes. On les respire, plus tard, comme on le rate une lettre. Les femmes qui enlèvent les morts descendent souvent. Ceux qui restent le plus longtemps, ce sont les chevaux. Leur odeur s'accroche aux doigts, aux linges, et la mémoire. Même lorsque la peau s'efface, les chevaux murmurent encore auj single quotes. Hui, nos chevaux sentent le shampooing, la pollution, la parfum. Meesters peu sentent vraiment nous. Jadis, une tres disait d'où vous veniez, si que vous aviez traverse, qui vous avez aimé. Oh non, alors je vous demande, oserez-vous laisser quelqu'un respire vos chevaux, si devait y lire toute votre vie? Imaginez vous tenez un linge entre vos mains. Il est tache, rouge sombre, presque brun. Il est sèche depuis longtemps, mais l'odeur, elle, reste, foureuse, acide, charnelle. Le sang, non pas celui de la guerre,
O du murder, mais celui. Plus intime, plus quotidien, plus féminin. Dans le moyen âge, le sang féminin est partout et nulle part. Il coule chaque mois. Il jaillit dans la naissance. Il se coule dans le duel. Mais il ne se mentir pas. Il se tait. Il s'ésuit. Il se cache. Pourtant, son odeur est tenace, inimitable. Une verit que nul tissu, ni sait vraiment étouffer. Les femmes le sentent avant même de le voir. Un frisson. Une chaleur. Puis la certitude. Une sensation. Entre les cuisses. Et cette odeur, sourde, dense, qui monte doucement, comme un souffle ancien. Les sang dit que l'on est vivante. O que l'on est perdu dot. Il n'y a pas de protections modernes. Le sang imbibe les linges, les jupes, parfois les straps. Il colle, il sèche, il frotte, il laisse une trace sur la peau, sur le sol battu, dans les paumes. Il sent le feu, la fatigue, le silence dot, et pourtant, si sanglant est différent de celui des champs de bataille. Il n'effraie pas par ses violences, mais par son insistance. Il revient, toujours. Il dit que le corps travaille, même. Sans brute. Il dit que la chair porte la mémoire dans l'espace. Certains guérisses savent lire le sang. Si couleur, si densité, son odeur. Elles descent si est sain, si est blesse, si enins une vie, ou la fin d'une autre. Elles s'en approchent sans dégoût. Elles l'écoutent, comme on écouterait une rivière souterraine. Les linges menstruels sont mis à part, laves en dernier, ou y enters in secret. Mais als garden set in print. Les femmes les reconnaissent à l'odeur, même sans les regarder. Les sang leur apprennent la patience, l'endurance. L'obli du confort, out iujo, ou single quote sui, en perfume le sang, en tongue de l'enler, die le faire disparater. Mais autrefois il était law, fidèle, terrien, present. Les sang féminines étaient un langage que seul ne savait lire. Alors je vous demande, oseriez-vous que lire cette odeur, comme une part de votre force, et non de votre honte? Asterisk imaginez. Une femme pousse, halate, gamut. Elle sert less. Mains author d'un drap humid. Tu est là. Lo, le sang, la chaleur, les cris des autres femmes author d'elle. Mais il n'y aura pas de cri du nouveau nid. Et dans si silence brutal. Une odeur se lève. Differenti. Lord brise. Dans. Le moyen âge, la mort d'un enfant et la naissance n'est pas rare. Mais elle n'est jamais banale. Elle est une trace physique, émotionnelle, invisible et olfactive. Une odeur que seules les femmes connaissent. Celle de la vie interrompue. Celle du duel mêlant et l'effort. Les draps sont trempes. Les sang est plus noir. Les sueurs plus aigre. L'air de la chambre devient épais, fige. En uve pin un fenêtre, si l'on enna. En brôle de la sauge, parfois de l'absinthe, pour couvrir, mais aussi pour purifier. Un a voulu venir. Elle n'est pas reste, et dat la mire reste longue, les u ouverts vides. Son cours. Parle encore, transpire, sen. Mais son odeur a change. Elle ne sent plus la femme qui donne la vie, mais celle qui a perdu. Les autres femmes le sentent. Elles n'en descent rien. Elles savent. Elles honorent in silence. Le petit corps est. Lève doucement. À l'eau tiède. Parfois avec une goutte de vin ou un linge perfume. Il est émelote.
puis pose sur la poitrine de la mère. Au directement import. Selon les croyances, on les baptise, ou on les cache. La décision, c'est cent dans l'air et. Linge, si linge là, ne sera jamais utilis et nouveau. Il garde en lui une mémoire trop lourde. Il sent le lait qui n'y servira pas, le sang inutile, les larmes non criées. Il est parfois drôle, parfois enter sous un arbre. Il plaire avec la terre. Les femmes qui ont vécu là gardent l'odeur en elles. Parfois des années plus tard. En touchant une robe oublie, une étoffe trop douce, elle revient. Un frisson, une image, un souffle. L'odeur du vide. Elle n'y s'efface jamais totalment.aujour. On parle de duel périnatal. On l'entour de protocoles, de soins psychologiques. Mais autrefois on l'entourait, dans la terre, dans le cœur, dans les narines. Et les mœurs d'une. Chambre gardait pour toujours l'odeur d'un enfant qui n'a pas respiré. Alors je vous demande, seriez-vous capable d'aimer un linge qui sent l'absence? Asterisk imaginez. Vous ouvrez la porte de l'étable. Une chaleur vous enveloppe aussitôt, humide, épaisse. L'air est chargé d'odeurs fortes. La laine mouillée, le foin chaud, la boue, a crassi, le lait tiède, et parfois, le sang. Dans le monde médiéval, les animaux vivent tout près, et leur parfum, avec eux. Les femmes s'y occupent souvent des bêtes. Elles les triumph, les nourrissent, les soignent, les tuent parfois. Leurs jupes sentent la chèvre, leurs mains sentent la mamelle, leurs chaussures sentent la bosse. Si n'est pas un désagrément, c'est une proximité. Un lean vital dot la vache, et une odeur douce, presque sucrée, quand elle est en paix. Le mouton sent la laine grasse, la terre collée, l'herbe mâchée. Le cochon, lui, sent la chaleur. Le grasse, le chaos. Quand vient le temps du sacrifice, tous les perfumes changent. Les feux du couteau, le sang gelé, les pères animaux. Les laits fraîchement traitent et son propre parfum, tiède, vivant, fragile. On le boit cru, on en fait du fromage, on le transforme. Mais il tourne vite. Et son odeur devient alors celle du rejet, de l'accueil, de la perte. You n'y goûte oublie sur un linge, suffit et faire grimacer. Les plumes, le cuir, les sabots. Chaque partie d'un animal est utilisée. Et chaque partie garde son odeur. Les femmes tannent, grattent, cousent. Le cuir fraîchement prépare, sent fort, mais prodige. Les peaux de bêtes chauffant les lits, habilant les enfants. Racontant le hiver, on dort parfois près des animaux. Pour la chaleur, pour la sécurité, pour la présence. Et au matin, on sent comme eau, le foin, le souffle chaud, la nuit, respirer ensemble. Il n'y a pas de barrière net. Les odeurs humaines et animales se mêlent, se présentent. Lors des fêtes, les bêtes sont décorées, lavées, parfumées parfois. On leur tresse des Rubens, on les Bennett. Elles font partie du village, de la famille. Leur odeur fait partie de l'odeur du foyer. Aujourd'hui, nous séparons les animaux de nos maisons. Nous les nettoyons, les coiffons, les conditionnons. Mais autrefois, leur parfum était celui de la survie, du quotidien, de la tendresse rude. Alors, je vous demande, oseriez-vous respirer un manteau qui est connu le dos d'une bête, puis le vider?